Caliak dek Pak Edi di bawah tu. Banyak nan bujang-bujang, Pak Edi. Banyak nan bujang-bujang. Kito agiah batu tu nan bujang-bujang tu. Ah, agiah kali. Putuih bagantiang tali kacapi, dipatiak anak mudo-mudo. Yo. Oh, nan bujang-bujang capeklah babini, musibah lah acok di kampuang kito. Tambuah ciek kali. Ciek lai. Bukannyo kami ka Bukittinggi, singgah di ladang Koto Tuo. Bukan nan mudo-mudo indak amuah babini, calon tu bana nan indak ado kampuang. Tambah ciek lai. Mantap, agiah kali. Ilialah urang di Piladang. Apo? Ari nan sadang pukua 3. Agiah. Kok tak dapek gadih Minang, si Nyaik banyak di tanah Jawa. Ah, saluang sajo manyampaian lai, kito bagoyang. Putuih tali rabab. Mantap, mainkan. Muaro Paneh. Asik. Lagi, digoyang. Tangan di atas, yo. Putuih bagantiang si tali rabab, putuih tasangkuik di buah baju, putuih tasangkuik di buah baju. Indak lah guno dicari sahabat, kok abih untuang carai dahulu, kok abih untuang carai dahulu. Goyang semuanya malam-malam. Nah. Semuanya di sana. Nah, biar lagi. Tangan di atas, malam-malam. Angkat. Jikok nak kapeh, babali kapeh. Jikok nak badan, ambiaklah suto. Jikok nak badan, ambiaklah suto. Jikok nak lapeh, babari lapeh. Jikok nak tabang, jan ningga juo. Jikok nak tabang, jan ningga juo. Goyang lagi. Babunyi saluang di malam hari, bunyi dikita salawat yang dulang, maka dirontang iyo kito kini, dari ikan untuang surang-surang. Jatuah badarai si kayu jati, jatuah manimpo yo silaronyo, jatuah manimpo yo silaronyo. Bapisah bana yo kito kini, anggaplah kami dunsanak juo, anggaplah kami dunsanak juo. Alalun, alalun, satu urang lagi. Asik. Agiah. Babunyi saluang di malam hari, bunyi ditingkah salawat yang dulang, maka dirontang iyo kito kini, cari ka nonton lah surang-surang. Nagari rancak, yo dari rantau mambayang jiwa, yo dari rantau mambayang jiwa. Oi, nangih. Kompot masih dijalankan panitia. Tolong diangkek kompotnyo. Bukanlah tabek sumbarang tabek, tabek banamo yo tabek gadang, tabek banamo yo tabek gadang. Oi, bukan alek sumbarang alek, alek banamo yo alek gadang, alek banamo yo alek gadang. Ya, itu tadi lagu dari kami berdua bersama Rajo Dendang kita. Inang Sinawa Pak Pagai, mandi di Lamulah Pak Jiwa. Kini kin ka kita mulai, baranti kito samantaro. Oke, now clear. Mana tepuk tangannya? Boleh minta tepuk tangan sekali lagi, uda-uda, uni-uni. Luar biaso. Karena memang kin dengan hadiah-hadiah yang sangat luar biaso lah manunggu. Ateh namo ambo pribadi, niaik lai nak ka Padang Panjang, Sinayan ka Muaro Paneh, niaik lai nak badendang panjang, tapi baalah wakatu nan mambateh. Urang Bonjo pai ka mudiak, ka mudiak ka ujuang gurun, di ateh balai marapak. Nyampang tasingguang mamak dek ka naiak, talantuang dek ka turun, rila jo maaf kami mintak. Patahlah rantiang kayu jati, bagolek ka tapi rimbo, tak cukuik dendang jo nyanyi dari ambo samalam kini. Insya Allah lain wakatu, kok lai katuju kito ulang pulo. Ndak ado gadiang nan taratak, ambo pribadi Alkawi mohon maaf, labiah takurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Alkawi tentunya yang telah menghibur kita pada malam